Хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон ӕппӕт Уӕрӕсейы нысангонд ӕрцыд 19 сентябрмӕ. Республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ равзарой Паддзахадон Думӕйы депутатты, муниципалон скондты ӕмӕ хъӕуты сӕргълӕуджыты. Паддзахадон лӕггӕдты порталы уый тыххӕй бакуыстой сӕрмагонд хайыл. Абон системӕ сфӕлхат кодтой. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Пролистала, выбираем кандидата и голосуем. Чырӕ телефоны цалдӕр къӕпхӕнӕй баххӕст кӕнын амындтытӕ ӕмӕ схъӕлӕс кӕнын. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Мургуаты Жаннӕ нӕ республикӕйы фыццӕгты хсӕн фӕлвары онлайн хуызы хъӕлӕс кӕныны гӕнӕнтӕ. Уый тыххӕй та хъӕуы ӕрмӕстдӕр паддзахадон лӕггӕдты порталы курдиат ныууадзын. Уже сегодня мы понимаем. Ныридӕгӕн ӕмбарӕм, сӕ курдиӕттӕ цы 2000 адӕймаджы балӕвӕрдтой, уыдоны кӕцыдӕр хай схъӕлӕс кӕндзӕн. Сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтӕ сӕм арвыстам. Дыууӕ сахаты ӕмгъуыдмӕ схъӕлӕс кодтой 2000-мӕ ӕввахс адӕймаджы. Портал ӕмӕ системӕ кусынц ӕнӕкъуылымпытӕй. Ахӕм хуызы хъӕлӕс кӕнын у ӕнцондӕр. Схъӕлӕс кӕнынӕн хъӕуы, цӕмӕй чырӕ телефон интернетмӕ уайтагъд ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй хиза. Ахӕм фадат кӕмӕн нӕй, уый ӕрбацӕуын хъӕудзӕн Центрон ӕвзарӕн къамисы центрмӕ. То есть были. Уыдис ахӕм цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ курдиат бадӕттын йӕ бон кӕмӕн не сси. Махмӕ-иу ӕрбацыдысты. Ныридӕгӕн къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ сӕвзӕрд. Цӕрджытӕм фарстатӕ куы уа, уӕд сӕм фӕкӕсынмӕ алкӕддӕр стӕм цӕттӕ. Системӕ фӕлтӕрдзысты цыппӕрдӕсӕм майы онг, кӕронбӕттӕны сбӕрӕг кӕндзысты регионтӕй онлайн хуызы нудӕсӕм сентябры, кӕцытӕ хъӕлӕс кӕндзысты, уыдон. Республикӕйы цӕрджытӕ равзардзысты Паддзахадон Думӕйы депутатты, муниципалон скондты ӕмӕ хъӕуты сӕргълӕуджыты. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.